Dear Manong Nemy, adda pagsasao Manong Nemy no tumarektek tay upa. Sirigsigan met ti kawitan. Manong Nemy diskubirek diskri birek iti bagik akas may nga kawitan. Nuapay? Iso nga man dito Manong Nemy tinaibaki akabadas sa kitibiyag. Ngam sagbay nga agadiwara digiti arig ibong nga angot ti kabadasak Manong Nemy. Kablawan kang umuna iti naimbag nga oras mo dita Nemars studio agrama maten ti pamilyam. Uway, nagrama maten dagiti padak nga agbuy-buyak en dumdumeg. Dagiti OFWs ken amin-amin kayon nga daita nga agbuy-buyak. Ken mangimutek-tek ti pagkasalitaan nga nakiburay. Kasi man nga Manong Nemy nga rugyak ti amin. Agtawan idin iti 13 Manong Nemy first year high school. Bugbugto nga anak datatang kininanang. Mahilig idin Manong Nemy iti sports nga basketball ken bilyar. Basketball agi dribble Manong Nemy ken agi shoot. Kasta man ti agi kem iti tako. Ngamang sirig ngamang plastar. Tapno tudukak. Deje ball, bilyar ball, tapno maiabot. Basketball, ken bilyar. Deta ti sports ko Manong Nemy. Ada pa'y maysa. Mahilig ak ngagboya Manong Nemy kadagiti X-rated. Ngada iti DVD. Ini 13 nga tawon kon Manong Nemy nagadun nagiti nabuyak nga pelikula nga bold X-rated. Manong Nemy naingak ti bilyar, 13 taon ko nalaing akong ti bilyar gabutad na pagbilyaran mi. Sari-sari store mi. Nga naramid nga basketball court Manong Nemy ititikod ti balay. Iti may isang malem Manong Nemy gabgabok iti pagadalan ket nasang petang ninanang nga adda ka sa salita ng babae. Iti mismo nga guest room ti balay mi. No, Jack, mariro Manong Nemy ti babae ket agtawon nga tati 22, 3, 4, 5, 25. Nuwain Manong Nemy, nataytayag labasit nga ti siyak. Napudaw, kinatangos, kuna natundiris ti agong na ngemlangan at suplada. Jack, inkan kano ida Manong Nemy ket intupak ko ti bag ko, talaga po nga di eskwela. Iti tugaw nga di ti salas. Ngem ko na nangyanang kanya. Ay, Edmon Barok. Iulim Jack kwartom deta bag mo. Ket sa mong iwarang di taket nakababain iti umay nga kasera. Aywan kayam runa. Iso ni Edmon, ti kakaiso ng anak mi kini Bobby. Edmon anak, iso ni titam nga runa. Umay kasera dito balay tayo. Jack simong bat Manong Nemy. Ket tinalyaw nak ti babae. Bugbugto nga anak Manong Nemy, kasta ko nakitain, ni tatang ko nga Bobby, ni nanang ko nga Susan, bugbugto nga anak da. May isang security guard ni tatang, idinto tadamit sari-sari store, ken bilyaran, iti sangot ti balay mi Manong Nemy, nga iso ni nanang timang maniher. Saan kami nga baknang, ngayon sa ambot nga kami tinakurapay. Tanaw niyaman ti kidawak, karirakel ko, ket ited da, kumatangak ti bula ko na. Makayat ko't madan ti basketball court ko na. No, at the time ko, agbilyarak, makibilyarak, kadagiti umay makibilyar. Wan, Manong Nemy, Jack mapakaitan niya manakid daw ko kadakwada tam na mainda nga pagsaya atak. Hindi, kat pagkatangak iti DVD player. Tamo da idikit pelikula nga makaedad adult, tiboy boyakin saan, digiti bold nga buludek X-rated.
As daglayang ti munisipyo ti balay mi Manong Nemy. Kalkalangan na ti kadakkel ti balay mi at duwang silad na iti second floor. Bari duwang stories ti balay mi Manong Nemy. Ken may samat nga guest room iti baba. Aday ta nga guest room ket saan nga maususar ta pangipen-pen mi pekit din kadagiti gargaret mi. Ket kadagita nga panawen agtawan iti 30 na kunak Manong Nemy first year high school adda umay kasera. Ket gabot ta sinitanak itay ni nanang nga jak iwarang tibag ko binagkat ko nga ron tintupak ko bag. Ket imuli ako ni tisilad ko nga adda iti second floor. Nagpupuka kiti kagudwa ti oras iti pukawanak ni nanang mapangkam kanumangan. Bimabahak nga rod Manong Nemy ket nadanon ko datatang hininanang tilamisaan ket bayat nga aglablabayak kinasarita ni tatang. Edmon, Parok, adan tumay agkasera dito bala tayo ket iti guest room ti agbalin nga silad na. Kayat kung idalimanik mo na yung bag iti alikaman sa jay. Tiyak kayat nga nakawarang da. Ha? Tiyak kayat nakawarang da natin tayo sa halas ket nakababain. Kahit yung sa huntang, siyak ti mapan mangikat ka dagiti saan nga naskin nga adda jay guest room. Oon. Kaya na ornosam dalusam. Tulungan na kamali na nanang mo. Sige tang. Kinunak Manong Nemy. Kat kabayatan nga mangmangan kami agsasalita da tatang kininanang dumdung nga kamet. Aywan gayang bakit. Manong nga bulan nga trabaho ni Rona dita munisipyo. Jak amula ka ita, jak bay na damag. Ang ng 86 months ng advance payment. Nang 70 inam nga bulan. E kaya nga sawan, inam nga bulan ti kadanat na munisipyo. Santo agawid mo no. Agsubli dyan kwarda. Ada ka nung aming trabaho na ta munisipyo. Inbaon ti gobyerno. Manong Nemy agtartakit din makabuya ti X-rated a DVD. No adanton agkasera. Ngamin Manong Nemy ti DVD player mi kat adda iti salas iti mismo nga sango ti guest room. Kasanon na biglan to nga rumwarte agkasera. Bayat ngagbibuyaak. Di beket nakababainin. Jack ilibak Manong Nemy ano kasta anak akon nakaturogen dagiti rakkel ko ket rumwar ket silid ko. Agagang angaw signal. Ha, di ka angaw signal. Wan Manong Nemy na makaturog yung nirakkel ko, katrumwar di sel ko sakto agit inayad nga. Kat wan, jak ibain kastat aramid ko Manong. Nadalunan nga Sabado masapa ak Manong Nemy agreeing tapnowa. Inak mapanak ag basketball. Rumuanak ti bimabang ang pantisalas nakita ni nanang iti guest room nga kaduanan ti babae nga may nakita nak ni nanang Manong Nemy kit kinunal. Ay, nakaring ka matgayaman Edmon Barok. Manang, good morning. Good morning to, Tita Rona. Kinanakit imisem ni Tita Rona. Napanag iti kusina tapno sa pulag ti bula nga usarek nga basketball ngam nangik ko ti saritaan dananang kini Tita Rona. Ay, Rona ading ko, ada ka din asawam. Awang pa ate, balasa nga pailaeng.
Ado ket ado pa lang Manong Nemy digag sa salitaan da. Aging ka nga na iti karoba Manong Nemy ang patpatakarda iti kanta datay adakadang iti kasta nga kantan agbabaket. Sus, nga mo detan agbabaket. Agbabaket ak. At ano man yung talyawak Manong Nemy ni Tita Runa. 25 na taon na. Kano? Imbaga na kahit. Na 13 kanya, 1325. Mayat nga ta. Tala pampanunod ko na ko nagtinakam ko mano. Gabuka dita mangmangin ko di kantang agbabaketa. Pangaldawan Manong Nemy. Edi malpasa ka nagbasketball. Kahit nasang petak ni Nanang. Nga dasaren iti taraon na pangaldaw mi. O Edmon anak. Ingagsawa rin, tamangaldaw tayon. Unang. Edi makadigusak. Napana kong tilamisan, kadadan kalanglang mga ni Tita Runa Manong. Ngayon awan ni Tatang, no kasta nga Sabado, naka-duty Manong Nemy. Ayan, naka-duty ni Tatang. Na nagsaka kasasalita o na nagsaka makisasalita ni Tita Runa. Kaya dadiga po nang bilang mi akas kaming ti pamilya. Idi-idamo kat kunaklan ng suplada sa ambat gaya. Kaya di ba isang agmatuon, school day dayta, ngem nagawidak tawan klasik iti malem. Nasang petak ni Nanang anak makomiko Manong Nemy aglaklako iti sari-sari store kaya namang mambanta kaya kita gaayam ti bilyar. Napaisamak Manong Nemy. Taamok kaya nagbay mesak manin ito ti balay tanapan nag-duty ni Tatang kaya pansya ka napambat nagtrabaho ni Tita Runa iti munisipyo. Juan, apag iso ko nak. Tamabuyak dati binulod ko iti classmate ko nga X-rated a DVD. Nagdiretso akit silad ko tapno so katak ti kawes ko kalpasan na kaya insalpak kundi pirated nga DVD Manong Nemy. Rinogyak ti nagbuhay ti bold. Numampay pasaray sumiri pakititawat amangan ko nak no agara umay ni Nanang nga manipod iti sari-sari store Manong Nemy. Kaya tapno masigurado sigurado ka dinak masukalan ni Nanang inlak ko tiri daw. Dayta nagbuyak man iti X-rated Manong. Hala, nagmayat na pa. Makaparugso Manong Nemy. Kat kas may sa nagtutubo. Ano tinamnamain Manong. Makaparugso ti may buyaek isong iraprapin ko nga inay-ayam ti palsuot ko. Palsuot ko Manong Nemy ko nak. Tapas na rek palsuot ko na. Diyak ibain nga akwag data tapat checkmate nga aming nga lalaki kat nagpasari ti kasta nga exercise palsuot. Saan ka di Manong Nemy? Natangaran ti palsuot ko kat adda ako ti katengaan ti aramidek nga mga ayam ti palsuot ko Manong. Ini nakaslaad da anniniwan anataljapak edi sikigak. Tinalyaw ko nga dagos kat anyan tadagayam ni Tita. Di Tita Runa nga nakatakder nga mangbuy-buy teraramidek. Nakamati dari tinuwangan ti silad na. Saan gayam nga napanagubra? Dinadaras ko nga ingato ti short kin brief ko tapno lengdak ti palsuot ko Manong. Ngem naladawan, tanakita nan. Numabalbalin lang ko makit kayat kong tilumned. Iti nagtugawak gapo iti bain. Ay, apo. 13 years old, maduktalan da nga. Nagtimek ni Tita Runa ket kunana. Gagangay laing deta iti bumarito, Edmon. Ngem kaslakla umel kada kita agundahoy Manong. Ket awan tinsungbat ko. Inisad ganak ni Tita Runa ket inaprusan na nga kinusukuso ti buok ko. Saan ka madanagan Edmon? Sekreto tara ito eh. Awan ti sa bali nga makamu. Thank you Tita. Nakunak Manong Nemy. Diyak may parang dagiti matak keng kuha na no agsabat kami ngem inaramid na tinangisagot kanyak iti merienda tapno mapukaw kono tibain ko. Kaya nagpeso Manong Nemy. Tay di agangay awanin ti si alumiin ko ken kuha na ket agpaisuro akpayen kadagiti assignment ko no da diyak maawatan.
Masansan pa yan, ti panagkaduami, nga agbuya, ti Korean drama, bold kuma, ti kayat ko ang buyain manong, mabainak met nga mangisingasing kayo ko, ana. Mangig kumanin Manong Nemy, ti kanta nga patpatukarin na di takaroma. Agba, bakit? Nagloko na yun kasla akla mapaspasagitan. Pero di may isang bigat, ti Domingo bayat, nga kapkapi ni tatang, rimwar ni tita Runa, iti silad na, nga agikisay! Nakigtot kami mit Manong Nemy, agikikis. Ni tita Runa, agikikis. Agikikis Manong Nemy ako na, ulig! Ulig! Timak din ni tatang Manong Nemy, ket pinindot na ti tako, ti bilyar, nga di ti sudi. Kasalo kadakil natin ko, kasalo tangan ti rami ko Manong. Diyak magmakakote, tinagtakdirak Manong Nemy, ta oray siya kabuteng ko ti ulig. Simrek ni tatang Manong Nemy ti siled ni tita Runa ket kunana. Nutoy nga banda! Nutoy nga banda nakakita amating, Runa! Dita sulit ti kabinet Manong, simuksok dida. Di one nagbayag, edita, agka narapa, akin di tako ti bilyar. Among ka di Manong, inarakop nak ni tita Runa, gabuti danag na. Rimwar ni tatang manipot ti siled, kat bit-bit nan, ti awanan angis nga uleg. Tay manurog nga uleg da itoy, tay sulsultip, ako nada. So nga awan ti danag mo, ron adin ko. Unang uleg latray ta Manong, babi. Wan uleg ang awan ti kita na. Siguro Manong Nemy at dalat uleg idin na hampay lang na ornos ti gastrum at ilad dami di maipangpanpanidi. Idi met karabyanan Manong Nemy bayat amang mangan kami kinuna ni tita Runa kadatatang kininanang. Ay, Manong, babi, Manang Susan, at ako makidawag ka na kayo. Nata. Di lamang balin nga kadwa anak ni Edmon nga maturog, ija silad ko, maamakak ngamin, tadyak pa nalipatan siya uleg. Ay, susapo, kaida kami. Hala, babakita ka talaga. Alam mo natin ko, Edmon anak, kahit dami titam nga ron na ito, ija silad na ito madamdama, ha? Wan? Kinuna ni nanang, nagtung-edak ba't Manong Nemy? Oray lano, nagtung-edak oray, latan oray no adamat basit amak ko. Ngam no siyak la kuma, timawaturay, kayat kung ejay kami laingin silad ko nga maturog. Tapos siguro dok ngawan ulig sa dya Manong Nemy. Ngam mo kasaan nga manugot ni nanang, tamabain gabuta kasla kabakiran ti silad ko gabuta kaiwarat alikamay. Kaya kalpasan ti panang rabi, siyempre ken ni tatang iti silad da kininanang madama pa lang agadal dalimanek ni nanang karikiti nanganan na. At dakman iti salas nga agbuy-buy TV. Irintot at ni tita Runa nga ti banyo agdigdigos. Wow, agdigos ti kaidak kadigdigos na. Kalmasan nga na kay Dalamanek, ninanang Manong Nemy, maintiyan ko tap nagboya mati TV. Rimar ni tita Rona, iti banyo, nga naka-t-shirt da ito, iti nalawa, kaya naka-short. Pumpunasan na ti tuwalya, ti buok na, Manong Nemy, kahit nakitugaw kininanang. Bayat niya, titungtung da Manong Nemy ng siyak. Mayat titungtung da ng siyak, ang susuya abakon. Umuna ako man iti ang mapanti siled ni tita Rona nga maamakak kasla pala makitkitak ti ulen. Nabalamas ti may sa nga oras iti tako na ni nanang. Rona, sumreka ko iti kwarto mi kinilakay ko ket ni eksoyabak meten. Alawan manang, kinorisak met, makaturog ak meten. Inta maturogin Edmon. Ti magderak Manong Nemy ng nagtaro sa kiti kusin na tapno agtutbras. Masapol mat nga agtutbrasa ka. Ngayon ni tita Rona Manong Nemy kit imunan nga simrek iti siled na nalpasak nga nagtutbras kat simrek ak maten iti siled ni tita Rona.
Ket nadat nga Manong Nemy nga uyusen na ti short na. Ik-ikaten na. Lablabusan na. Lablabusan na ti short na Manong Nemy. Di apay. Nakapanting agto maturog. Sa bagay Manong. At idug ti t-shirt na. Aging gana iti tumeng. Saan nga makita ti pandina? Ngayon naman location nga eh. Nagidra iti kama ni Tita Rona karisot dim na iti pader. Niya, daman nagpatpatakas to yung oras at daman nagpatpatakar ti karoba. Agbabaketak. Naglubo ko na ito. Nagpatpatakar. Sarding mo man. Punak tinakaw. Isa nga nagdadak man iti abay na Manong Nemy ng bigla nga nagbaring kuwas ni Rona, Tita Rona, ket linayaw na. Aksidente na isagirad, tinataba nga pingping, ti kinababay na itipos ungko. Apay tita, papanam. Nalipata kami na tayo di silaw, iso nga patayak, uno idepek kinunana. Imunapit as gad na ti lampshade, nga dito sa rabaw ti tukador, kalpasan na, inidepnan, Manong Nemy ti main lights. Ket akurkuridemdem alawag, tinabati, nga mga silsil nag iti uneg ti sila. Romantic light, Manong. Nakudret. Pangromansa nga silaw. Nagsubli ti pwesto na, Manong Nemy, ket linaktaw nak manen. Ket na isagirad mo't manen, tinataba nga pingping, ti kinamabay na ti pusong ko. Nagloko na ito. Na muna ta pumigpiksa dito kar nga agbabaketak. Diyan ka mo Manong Nemy, no iranranta na muna saan. Ket sakbay nga nagidda, among tinarawid na. Good night. Kunana. Thank you, Edmon, and good night. Tao may nakadkaduain. Diyak nakasungbat, Manong Nemy. Nagkidemak. Ngem kagugdo ti oras matlaing, diyak matlaing makaturog. Aging gaanarik naklaing Manong Nemy ngem parabaw ni Tita Rona ti may isang agurong na itibatog ti pusong ko. Lo. Inirakop na, ti kanawan na, takyag na iti barukong ko. Manong Nemy tsaka mo. No aging tuturog laeng mo, no agdardarep-dep. Agasim di gurong na, impan na di pusong ko. Sa di may satakyag na, imparabaw na tabarukong ko. Ama? Aging tuturog na ta. Nagpalpali iwak met, jak agkutkuti Manong Nemy. Ngayon mariknak ti barat isang aw na ngagtuptupak iti pispis ko. Nagbara. Adit, anges naman. Kahit mariknak ti barat ti bagina nga nairakos kaniyak. Siyempre lalaki ak Manong Nemy kat jak magawidan nga umingar ti palsuot ko. Malagip ko di kiti may buybuyak abold Manong. Kahit ko kumangikaten ti lupunan ni paramaw ti pusong ko ng agsubsubang ti panunot kenrik na. Kaya ti panunot kong ikaten ngem ti rignak saan tayo imasak maten ti kasta kasasaan. Ininot Manong Nemy intalyaw ko ti rupak iti rupa na. Ket dayta. Arig nagdaketen ti rupa mi nga duwa. Mangangot kun Manong Nemy tinabanglo asang aw na. Amaw. Enya sadig ko tibibig ko, tibibig na. Kat naglanangan da kiti bibig mi nga doa. Nagbara da kiti nabasa nga bibig na Manong Nemy. Nakakidemak ngam kaskas de nga inamalak da kiti lips na. Madamdama pa inya dayunan ti bibig na. Diya ka mo Manong Nemy no nakariingen wano agin ko na. Diyak latag kuti kat nagtultuloy nakakidemak takampay idi kat matmaturog ka kat aksidente laeng ti pasama. Naggaraw ti abagapaman ti lupuna anay parabaw ti puspong ko kat naisagirad iti iminga rin nga palsuot ko. Kasta nala rinik na no. No anatrik na na. Kasta nala rinik na no. Okay yan. Ngam saan mat Manong Nemy? Kung ako no ikaten na ti lupo na ngam saan mat.
Diyak ni namnama akas to iti posisyon mi manong. Wen. Iso nga nalipit ti maysa nga takyag ko iti nagbaitan mi no pay kasta na igaraw kumat basit iso nga nariknak nga awan ti brana manong. Jaglatan nagkutko ti Manong Nemy ket nailibayak ti pagbiit. Nakaputak ket awanen ti takyag na ana irakos iti barukong ko. Awanen. Ngem ti lupuna ket as in nga naiparabaw na mismo iti palsuot ko. Sa balin ti marikriknak takasla, bumtaken ti basisaw ko. Numabalbalin la ko mama nung Nemy ket bumangon akon ket siya kun ti mangrabaw ken ko ana. Ngem nagpangadwa ak manong. Taamangan ko naknupod nung matmaturo ket inton makariing dakkel nga iskandalo no masukalan na nga si totoo na ken ko ana. Diyak amin sigurado na iranrantana ti mangkawil kanyak. Pinalpaliuy ko lata nga naging tuturo kaklaeng. Bagamuham ta nagkuti ket naganit iti kama. Nagtali na edak nga nakakidem ket nadlaw ko nga nagtugaw. Ala. Nagtugaw ket inagkan na timuging ko. Kalbasan na insaruno na nga nagkan ti bibig ko. Nagkibayo ak manong. Ket agmulagatak kuman ngem napanunod ko nga sampay laing tamangan no. Mapurnada ti amin. Kayat kong tanied nga ti panunot na ket matmaturo ka. Pagarup ngamin nga ti ammo na ket matmaturo ka nga awampot ko tararamidan. Aging ganarik na kon ti dakulap na nga simuksok ket napalalo kiktot ko idi ti short ken brief ko. As in nga ikatin man ibabanan. Limtawon Manong Nemy siyempre. Naikatin ti brief ken short ko di kasyayan. Agito doon ti palsuot ko. No pay 13 years old nak Manong Nemy. Adamat rukod alimakit kagudwa pulwa pulgada ti palsuot ko. Aprusan na ididamo Manong Nemy ti palsuot ko. Ngem salang anapnek. Ket nakaw insakmul na maten nga namin pinsan Manong. Nagbunagat ket nakita kakasla agap nuten iti inabraw abungat ti marunggay tararamiden na iti palsuot ko. Ket gapu ta karugrugsuak pay laeng dandan ni Jakon matetpelan nga pumsuak ti tubog ko. Ngem bigla Manong Nemy ngin sardeng na tararamiden na iso nga nagkidemak manen tapno ammo na ket matmaturo gak laeng. Adagad karot matmaturo nga si tatangken loko. Nadlaw ko ti pagapaman nga panagguyagoy na panagyugayog ti kama. Diyaga mo no anya ti aramidan na Manong Nemy. Iso nga nagmulagat ak manen ket nakitak. Wan. Inlaktaw na ti maysa nga saka na iti bagi ket nagdison ti dapan na iti baba. Idinto ti maysa nga saka na Manong Nemy ket nakaparintumeng iti kama. Ti amok idi ket bumaba iti kama nga mapan di CR ngem saan. Ta nagtali na ed nga nakakayang itirabaw ko. Ket nasdawak idi tatengel nan ti palsuot ko ket nay isulbong na maten iti palanggana na napanen. Iti simbreken Manong Nemy ti palsuot ko. Iti nakabasbasan nga palanggana na Manong Nemy. Agkabalyong maten Manong Nemy. Ngem tinembeng na laeng taamken na siguro nga mailang det ti patong na. Mailang det ti patong na iti patong ko. Ngem tagikurangek dahi ta Manong. Kontrolen na nga isarek nga ipaunin. Huwag iso nga tinaramid kon Manong Nemy tinengel kon ti sikat na ket siya kon tinangisaltek aging gatipuon Manong Nemy. Nag-asog ni Tita Rona Manong Nemy ako. Oh, Edmon, I'm coming. Me too, Tita. Oh, Tita. Nakapigpig sa manong ti radyo di bangir. Agbabaketak ko na adamaten ti kanta.